Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Біліп жүріңіз жазыламыз. Осы видео лайк басамыз. Так, не қосу үшін электронный почта қосқымыз келеді. Кейді номерге ол үшін жер басамыз. Деген контакты деген бар. Кез келген контакты үшіне басамыз. Мына жерге басамыз. Так. Изменить басамыз астында. Мына жерде уже электронный почта тұр көріп отырғандай. Электронный почта жазамыз. Так, тағы да добавить етуге болады. Так, болды, сохранить басамыз. Мына бізде уже енді оның электронный почта тұрады. Так, басқанда біз вон электронный сразу Mail.ru мен Gmail мен яғни почтасына жаза аламыз. Так, көрейік та мына. Вот. Біліп жүрейік, жазылыңыз, осы видео лайк басыңыз, өтініш.